Halo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Bagi yang memiliki kucing peliharaan betina di rumah Pasti pernah melihat secara langsung Kucingnya melahirkan dan memakan ari-ari atau plasentanya Ketika sehabis melahirkan Kebanyakan kucing akan memakan ari-arinya begitu melahirkan apalagi kucing yang baru pertama kali melahirkan namun tidak sedikit pula kucing yang membiarkan atau tidak memakan ari-arinya berdasarkan sejumlah penelitian ada beberapa alasan mengapa kucing betina memakan ari-arinya yakni alasan pertama itu merupakan insting alami kucing guna menghilangkan jejak persalinannya alasan kedua memakan ari-ari oleh kucing betina Merupakan upaya untuk menghindari potensi jamur dan bakteri. Karena jika dibiarkan, maka ari-ari tersebut akan membusuk dan mengeluarkan bau yang tidak sedap sehingga akan menjadi sarang bakteri atau penyakit. Alasan ketiga, kucing memakan ari-arinya adalah untuk menambah nutrisi bagi tubuh kucing yang kehabisan tenaga usai melahirkan. Nah, berbicara mengenai ari-ari kucing, ternyata di Indonesia masih banyak kepercayaan atau mitos di masyarakat tentang kelebihan ari-ari kucing bagi orang yang mendapatkannya. Meski tidak masuk akal, namun tak bisa dipungkiri, mitos tersebut masih ada dan cukup banyak di sekitar kita. Sebagian besar masyarakat Indonesia percaya bahwa... Ari-ari kucing ini membawa keberuntungan dalam hidup seseorang. Bahkan saking percayanya, di beberapa online shop di marketplace, ari-ari kucing diperjualkan dengan harga yang mahal. Harganya pun beragam, mulai dari Rp495.000 sampai Rp20 juta. Lantas, apa saja mitos ari-ari kucing yang familiar di kalangan masyarakat Indonesia? Dikutip dari beberapa sumber mitos tentang hari-hari kucing sebagai berikut 1. Mendatangkan rejeki yang berlimpah Meskipun sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengatur rejeki seseorang, namun masih ada beberapa kalangan yang percaya bahwa dengan menggunakan jimat ari-ari kucing ini dapat mendatangkan rejeki yang berlimpah bagi orang yang memilikinya. Kedua, dikabulkan doa-doa yang dipanjatkan. Mitos ini dipercaya oleh orang-orang yang menyimpan ari-ari kucing di rumah. Biasanya, ari-ari kucing yang sudah dikeringkan, dibungkus, atau disimpan di dalam dompet sebagai jimat. Mereka percaya bahwa dengan menyimpan ari-ari kucing tersebut, maka semua permohonan yang dipanjatkan dalam doa akan selalu terwujud. Namun, sekali lagi, ini adalah mitos. Anda boleh percaya juga, boleh tidak. Ketiga, sebagai penolak bala. Mitos ari-ari kucing ini adalah dapat menjauhkan seseorang dari marah bahaya dan mendatangkan keselamatan. Beberapa kalangan masyarakat Indonesia masih ada yang percaya bahwa dengan menggunakan jimat ari-ari kucing, maka marah bahaya tidak akan berani untuk mendekat dan mendatangkan keselamatan untuk sekeluarga keempat dapat melancarkan proses persalinan ibu hamil. Konon merupakan mitos yang berkembang, jika ada ibu hamil yang mengalami kesusahan saat proses persalinan, maka dengan menggunakan ari-ari kucing bisa memudahkan proses persalinan. Cara penggunaannya sangatlah mudah, yakni dengan mencelupkan ari-ari kucing yang sudah dikeringkan ke dalam gelas yang berisi air, lalu air rendaman itu diminumkan ke ibu. Yang hendak melahirkan tersebut, hal ini entah sungguhan atau hanya kebetulan saja. Namun, dari segi medis, jelas tidak diperbolehkan. Kelima, mendatangkan keberuntungan. Beberapa orang yang meyakini bahwa ari-ari kucing itu juga bisa membantu mendatangkan keberuntungan bagi sekeluarga. Keenam, mendapatkan kemudahan. Kemudahan yang dimaksud adalah kemudahan dalam menjalankan semua aktivitas termasuk dalam menjalankan bisnis Oke pemirsa yang beriman, itulah enam mitos kepercayaan masyarakat tentang manfaat ari-ari atau plasenta kucing Namun sebagai manusia yang beragama, tentu kita harus lebih percaya kepada Allah subhanahu wa ta'ala sang pencipta alam semesta ini Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.